Helo, croeso mawr i Sgorio. Rownd 8 ola Cwpan Cymru sy'n cael yn sylw ni heno. Nawr, yna 5 clwb uwch gyngred Cymru JD ar ôl yn y gystadleuaeth. 1 clwb o gyngred y de, 1 o gyngred y gogledd, ac 1 o'r drydedd hain. A nawn ni ddechrau heno gyda'r clwb na, tîm isa ar ôl yn y gystadleuaeth, yn cwrdd a cyn enillwyr y cwpan. Y Bala oedd enillwyr Cwpan Cymru nôl yn 2017 ar ôl curo'r Seintiau Newydd mewn gêm gofiadwy ym Mangor. Ond roedd hi'n stori wahanol llynedd yn Nantporth gyda'r Seintiau'n cipio'r fuddugoliaeth o 6 gol i ddim. Y fuddugoliaeth fwyaf mewn rownd derfynol ers 1931. Mae cefndir gwahanol iawn gan ei gwrthwynebwyr Mynydd y Fflint, clwb sy'n mond yn bodoli ers 15 mlynedd ac yn cystadlu yn rownd yr 8 olaf am y tro cyntaf. Gyda sawl wyneb cyfarwydd yn cynnwys Mike Hayes cyn flaenwr y Bala'n ymddangos, roedd unrhyw beth yn bosib ar faes tegid. Os na sioc anferth i fod yn 8 ola Cwpan Cymru, a sioc fydde hi. Petai'r tîm mewn glas gole yn mynd â hi. Rob Hughes yn chwilio am Hayes, dyna'r ddau ddyn. Mae gobeithio Mynydd y Fflint yn pwyso'n drwm arnyn nhw. White. Solomon Davies yn ddeallus di canfod y lle. Belchagad Newell. O, pwysyn o, yn hawdd ydi Arsan. Ac am ddiffyn gwael, croesiad da. Ond y tu hwnt i Newell, ie, a mae gan Danby hawl i gwyno. Oedd hi ry hawdd i Arsan. Arsan, amser i'r ediad yn berffaith. Cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd, cadw i lyga dan ni, techneg campus i basioi efo ochr i droed i fewn. Mae'r amddiffyn yn dda. Ac mae Hassel, mae Sgons, mae Holt yn chwarae'n arferchog i Mynydd y Fflint. Y bel mewn i'r cwrdd cosbi bwysig wedi cael ei chlirio ac mae yn. Holt yn cwblhau y clirio. Bel ar draws at Solomon Davies. Cyfle iddo fo i'r hoeddi mewn. Mae'n edrych am Newell, ond ar ôl beniad yn y postyn pella, ac oedd Arsan di cyrraedd, ond ar ôl cyrraedd, nath o ddim cyflawni'r nod. Ond y croesiad eto o'r ddeg, a bron yn ail, debyg iawn i'r gynta. Mae'n gorau cael i ben drosti. Mae'n gorau canolbwyntio, just sgorio. Pen dros y bel, just gadael y bel efo'r pwer arni, neud y cyffyrddiad, mae'n gol. Mae wedi trio, a mae Ben o'n mynd yn ôl ar yr eiliad dwytha. Mae'n un peth yn sicr mae'n gystadleuol. Bel mewn ato! Newell yn ei gwneud un ddwy. Un gol i dod a chroesiad o'r dde. Yr ail a chroesiad o'r chwith. Bala 2, Mynydd y Fflint, dim. Edrych ar hediad Newell. Mae o'n dechrau rhwng y ddau. Ddim un nhw'n godi o'i fyny, a wedyn just yn newid cyflymdra, just i gael y posti cyntaf na. Cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd, perffaith. Smith. Aaron Edwards, wrth gwrs bod o'n rheoli'n hyfryd, wrth gwrs bod o'n pasio nôl. O, a'r ymdrech yn y diwedd gan Wall, byddai di bod yn gol o didog. Y pwysau cywir iddo fo, gymryd i Wall ar ei gyffyrddiad cyntaf, a fo yn gadael y symudiad lawr, heb fod yn orfeiniadol. Aaron Edwards i gymryd ag e gornel hon yn gwiro am i fewn. Och, mae'r peniad gan White ac oedd yn arbediad da iawn gan Danby. Ath o lawr yn sydyn iawn, chwarae teg iddo fo. Mae'r bygythiad yn dal yno. Wall yn ei thaniau. Mae'n gwiroddi ar amddiffynwr. A mae yna wthiad. Yli, lle mae, reit yn gornel, mae'n bwnsio, reit o'i flaen o. Ella bod ti'n uchelder neis i'r golwr, ond yn sicr mae'n arbediad campus. Hassel, at y posti bella, mae'n dda! Och, mae'n bel yn cael ei roi dros y bar, rywsut. Oedd hi'n bel mor dda i fewn, a mae'r ryffyr yn holi, mae reolwr yn holi. Sut na ath honno i do'r hwyd? O, ti'n gwybod, mae ond Tymor er i difynnu arni, mae'n dod wrth y postyn, a wedyn, yn y diwedd, ti'n meddwl mae'n gorfod bod yn gol. A mae yna garden fel yn cael ei dangos i Rob Hughes. Syndod. O, mae yna goch iddo fo. Rob Hughes yn cega. A mae Rob Hughes di gweld y felen a wedyn melen arall am i gafodd o'r goch. O, mae'n ddiffyg disgybleth llwyr. Hayes.
heb i gyfaill, heb i partner, mynd i hun. At y postyn pella! Mae'n mynd i ddisgyn yn y cwrt chwech, Hayes i hun. Ac mi ddath y cyfle gorau i Lloyd Elams. Ar hyd 15, mae'n dal yn fyw. Ar y llinell cael ei chlirio. Ond dyna yr agosa i'r ymwelwyr. Ti'n chwilio am dipyn bach o rywun i gadw i pen a bydd yn hynna'n feddiannol. Ond y gic na gan Hayes, oedd hi'n hollol wyllt yn edrych fos yn mynd i'r maes parcio a gath hi dal nôl gan y gwynt yn do. Yn sicr. Wall, chwilio am Newell eto fewn o fo! Pel dda, blaenwr da, dwy yn troi'n dair, a mae Bala yn sicrhau lle yn y rownd gynderfynol. Tair i ddim. Pa mae croesiad yn dod, mae'n reid yr ysgwydd i fewn i Simpson, a wedyn mae o'n gwybod, mae o flaen o, a mae o'n just pasio i fewn. A fel i gol arall, pel gampus gan Wall, ond symudiad Newell. I'm obviously bitterly disappointed, but super proud on the other hand, you know, because the lads have given us everything, and I think if one of those chances had gone in, you know, I think it could have been a little bit of a different game, you know, and the red cards, you know, it kills the game, doesn't it? Then it's over. You know, I'm super proud of the lads. It's great to be a part of it today. The Welsh Cup still, and Ballard have made us feel welcome. It's a great club, so I wish them all the best. Yn enillwyr Cwpan Cymru dair gwaith yn olynol, mae'r Seintiau Newydd yn anelu am rif 4 fel rhan o gwadrwpl hanesyddol eleni. Rownd yr wyth ola yn 2018 oedd y trodweithau'r Seintiau golli'n y cwpan, ond doedd hi ddim am fod yn hawdd nos Wener gyda Llansawel ar y frig Cyngred y De. Yn y gêm gyntaf rioed rhwng y clybiau, roedd Andy Dyer a'i dîm yn gobeithio dod â breuddwyd y cwadrwpl i ben. Seintiau Newydd yn symud Llansawel o'r naill ochr o'r cae i'r llall Marshall. Cyfle i gael y croesiad i fewn. Dyma Brobl llwyddo gael y croesiad at y postyn gosod. Mae Brad Young yna, mi oedd angen yr arbediad. Arbediad da gan Rhys Wilson. I nadu Brad Young rhag roed yr ymwelwyr ar y blaen o fewn y 4 munud agoriadol. Mariet. Fel i reid prawf ar gapten Llansawel Alex Gammond. Broc. Pas ddall at y Bowen, ond mi weithio di wan, os o ddim cam sefyll y fan hyn, yma Jasper Payne. Payne ar rediad, mae Bowen ochr chwyth o Cwr Cosby. Payne ar ergyd i'r rhwyd ochr. Luke Bowen, ond mi oedd o'n sgwar, mae o'n rhwystredig. Ond cyfle gorau'r gêm i'r naill dîm ar llall yn disgyn i Jasper Payne. Danny Davies. Chislovich, o mi oedd o dan bwys ar y fanta. Tom Walters, mae Payne yn y canol. Walters! O, mae'n bachu! Llansawel, 2 munud a hanner i mewn i'r ail hanner. A mae Tom Walters wedi roed y tîm cartra ar y blaen. Mae yna sioc ar y cardiau fan hyn. Young. Ar frys i gymryd y tafliad, dyma Danny Williams. Yn ôl at Jordan Marshall. Heibio i'r amddiffynwr George. Marshall ar croesiad y peniad gan Chris Evans ac allan gan Esgyn belled ac nath i gol gan Ben Clark. Ben Clark ar y foli. Y peniad gan Chris Evans. Di ond di wneud llawer o'i le heno y cefnwr, ond oedd y peniad yna. A mi oedd hi ar blat i Ben Clark. Mae'r deiliaid yn ôl yn gyfartal. Sgoriwr gol y Seintiau Ben Clark. Dyma Adrian Chislovich, lle ag amser i fesur y croesiad. Jordan Williams i fewn amdani hi. Cliriad ddim yn argyhoeddi. Chislovich, a mi oedd Brobl yna, McManus oedd yna ar y postyn pella. A Declan McManus, diolch yn methu'r heina. 5 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. A mae'r Seintiau ar y blaen. Adrian Chislovich. Mae 3-4 yn y canol yn disgwyl am y croesiad. Mewn y dawi am McManus. Declan McManus o bawb yn mynd o dani hi. Danny Davies. Erwol gan Jordan Williams ar yr yslys bella rwan ta. Felly o greu cyfle i fynd am yr ergyd ar ei droed chwyth. Dyna mo'n i wneud! A mi oedd Ryan Brobl yna. Camgymeriad gan y capten Alex Gammond.
A tydi Ryan Brobl ddim yn methu cyfleoedd fel yna. Mae drosodd bellach siawns. Chislovic heibio i bet i fewn at McManus. McManus dawnsio heibio un neu ddau. Ac Brobl. Wel, bron iawn. Union fel y cyfle lle ddwyddol ei sgorio. A Ryan Brobl, o mi dynodd i lygad oddi ar y bel ar y funud ola. Brobl! O, arbediad o'r safon ucha gan Rhys Wilson. O, mi oedd hwnna yn mynd i'r gornel ucha am arbediad gan y golwr. Chislovic. Ffigiad hyfryd gan Redmond. Marshall at Young. Young. Nôl at Danny Redmond. Marshall chwipio'r bel i mewn. McManus. Mae'n bedair. Declan McManus. O ongl lem. A mwy o halen yn y briw i'r tîm cartra. Llai na 2 funud o'r 90 yn weddill. Llansawel 1. Sy'n te newid pedair. Marshall. Mor wir a hyn yn y gêm ar hintia ar frys i gael y bumed. Brad Young ceisio cael lle am yr ergyd a'r gwiriad o'n greulon heibio i Wilson. A ni'na yn yr amser sydd yn cael ei ychwanegu ar derfyn y 90. Brad Young, mi gymodd i wiriad. A mae'n bumed i'r ymwelwyr. Llansawel 1, Seintiau Newydd 5. Really proud, and that's what the message was before the game. We just wanted to come off the pitch tonight, feeling proud of what we've done, and I think we can say, we are. I know it's got a little bit messy at the end. That can happen against something like TNS, and there we go. Bwcle yn erbyn Ceicona sydd dan ni nesa. Nawr, mae Bwcle yn ddiweddar wedi goffa chwarae gemau cartre yn Stadiwm Glaned Dyfrdwy. Hen gartre, Ceicona wrth gwrs, ond ar gyfer y gêm fawr yma yn y cwpan, oedd y problemau wedi datrys a Bwcle yn ôl yn ei cartre, y Glob. Ar ôl curo Bow Street, Llanuwchlyn a Phorthmadog oedd ei cartra roedd Bwcle yn rownd ar y 8 ola am y tro cynta yn ei hanes. Ond wrth wynebu tîm o'r uwch gyngred am y tro cynta yn y cwpan eleni, roedd yn mynd i fod yn dasg lawer anoddach yn erbyn tîm Neil Gibson. Benash. A Declan Poole yng nghanol y mwd. Benash. Croes i'r llinell hannar. Bel i mewn i gwrs cosbi'r tîm cartra. A fe ddisgynnodd i Jordan Davies. Pwy arall? Fel arfer, y blaenwr yn y lle iawn, ar yr amser iawn. I sgorio, i 7th gôl yng Nghwpan Cymru y tymor yma. Grogan. Yn croesi, teg at y cwrt bach. Hannar cliriad. Yr ergyd yn cael ei rhwystro. Dim yn glir eto, gwaed am Gicor Smotin. Boedel at i'r llawr. Dim diddordeb gan Tom Owen. Kai Edwards yn y cylch canol. Benash. Camni mlaen. Yn dofn i mewn i hannar y tîm cartra. Croesia Declan Poole. A peniad Harry Franklin sy'n ei gwneud i'n dwy. Taran o beniad gan rhif 12 Ceicona. A'r bel yn hedfan heibio i Ryan Goulston. Josh Williams i'w chymryd i. Williams yn rhoi'r arwydd. Cymanu'r bel teg allan. A peniad Benash. Fodfeddi dros y trawst. Nasa honna wedi bod i'w 6 modfedd yn is. Fysa'r gêm drosodd. Edwards ar draws at Harrington. Harrington, teg at y cwrt Cosby. Yn dal yn mynd, Ryan Harrington! Ac ar ôl 5 munud o'r ail hannar, mae'r gêm yn saff rwan. Ryan Harrington yn rhwydo am y 5 metro o'r tymor hwn. Awr wedi mynd y mwcle. Dylan Roberts efo'r tafliad i mewn i gwrs Cosby Ceicona. Ydy'r bel ddim yn glir eto. Cyffyrddiad Jamie Reid. Max Moore! A gwiriad
yn cario ergyd yr eilydd, heibio i Andy Firth. A llygedyn o obaith i'r tîm cartra. Harrington efo'r bas dreiddiol a Jack Kenny. Kenny o amgylch Goulston ac yn adfer mantais yr ymwelwyr o dair gôl. Jack Kenny yn canfod yr hwyd am y drydedd rownd o'r brom. A dim ond am gwta 2 funud oedd bwclen ôl yn y gêm. Di Crydd yn cael ei tharo'n hir tuag at gwrs Cosby Ceiconna. Jamie Reid. Ergyd o bell! Yn gorfodi Andy Firth i wneud arbediad agorol. Eddie Clark yng nghanol y mwd. Cam ymlaen, ar flaen i draed. Taro Bell a draws cae. At no Edwards. Hogan! A Ryan Goulston yn sicrhau nad oes na 5 gôl i'r ymwelwyr. Darod Luca Hogan honno'n dda. A mi oedd hi ar y targed. I'm proud of my boys. They've done Buckley proud. They've done all the fans proud. And they say they've done themselves proud. They're all devastated in there. I thought, to be honest, when I walked in, I thought they'd be proud of themselves for the effort they've put in the fight. But they're all disappointed in there, so it shows you how well they've done when they're disappointed to losing to Connors Key. Brwydr yr uwch gyngrair oedd nesaf gyda Met Caerdydd a Bai Colwyn yn cwrdd yng Nghyncoed. Mae'r 2 glwb wedi bod ar retiad gwael yn y gyngrair yn ddiweddar. Met heb ennill ers mis Rhagfyr a Bai Colwyn mond wedi ennill 1 o'r 8 gêm ddiwethaf. Hasfler gan Sam Hart yn ildio'r meddiant. Elliot Evans yn chwarae'r bas allan at Lewis Rees ar y dde. Rees yn edrych am gyfle i groesi a hwnna gofyn cwestiyna o'r golwr Joe Smith. Mi darodd i'r trawst y croesiad a gan Lewis Rees. A dwi ddim yn siŵr oedd Joe Smith yn gwybod llawer am hwnna. Gic gornel wedi chymryd yn fer. Craven i'r canol. Pennod ymlaen. Tuag at y postyn bella gan Sam Jones, ond dim digon o nerth ar hwnna. A Joe Smith cael ei ddwylo arni. Dan Jones yn ei rhoi hi nôl i Owen Cushion. Cushion yn cael ei ddal mewn meddiant. Yn y gyfled fan hyn i Fet Caerdydd wrth ymosod Tom Price ar bas ymlaen at Elliot Evans. I Sam Jones yn y Cwrt Cosby. A Sam Jones yn gwasgu hwnna, heibio i Joe Smith. Met Caerdydd ar y blaen. Da ni wedi chwarae chydig dros 13 munud. A'r gwrth ymosodiad yna wedi orffen yn glinigol gan Sam Jones. A'r symudiad yn un slick. Pas hyfryd yn fan hyn yn chwilio am Dan Atkins. Ar ymyl y Cwrt Cosby, Atkins yn chwilio am gymorth. Jamie Cumming sydd yno i Fai Colwyn. Cumming yn ergydio, honna yn adlamu. A'r peniad yn gorfod mynd dros y trawst gan Evan Cadwaladr. Honna wedi gwiro. Ac Alex Lang ddim yn siŵr lle oedd hi'n mynd. Lewis Rees i'r postyn bella at Emlyn Lewis. Oedd hi ar y linell gan Fai Colwyn. Mae dal yn y Cwrt Cosby ac allan yn y diwedd gan Dan Atkins. Dehangfa i'r ymwelwyr. Mi ddisgynnodd hi i Emlyn Lewis ar y postyn bella. A'i beniad o'n cael ei chlirio. Oedd hi ar y linell. Bron iddo fo ddyblu mantais Met Caerdydd. Mae'n mlaen at Sam Jones. Ac arbediad campus gan Joe Smith. Lewis yn canfod Sam Jones yn y Cwrt Cosby, ond Jones methu cael ei ail o'r prynhawn. Tom McCready yn cael ei ddal yn fan hyn. Croesiad i'r canol. Arbediad campus gan Smith. O ergyd Lewis Rees. Rees yn troi'n dda yn y Cwrt Cosby. A Smith yn dangos llaw gadarn i arbed yr ergyd yna. Emlyn Lewis ar tafliad hir, allan gan Sam Hart. Neb yn ennill y bel gynta, allan gan Acpan wedyn. Alex Downs yn edrych i fyny'r cae. Dim ond Dan Atkins sydd yno, Atkins ag Evan Cadwaladr. Peniad
Bron yn disgyn I Dan Jones. Mae Dan Jones yn y cwrt Cosby. Heibio I lang. A Dan Jones yn union i'r sgôr. I Fai Colwyn. Camgymeriad yn amddiffynol gan Bet Caerdydd. A Dan Jones yno I fanteisio. Mae'n cadw I ben ymlaen y gôl. Mynd y rownd Alex Lang. Ac yn gorffen ar ei droed chwith I ddod â Bai Colwyn yn gyfartel. Alex Downs yn clirio. Peniad ymlaen gan Jamie Cumming yn da. Mae'n y bas gan Atkins yn canfod wedi Akpan. Akpan drwyddo! Akpan yn rhwydo! Akpan yn agor ei gorff. Ac yn taro'r ergyd i'r gornel bella. A chiro Alex Lang yn y gôl. Mae Bai Colwyn ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Emlyn Lewis. Pas hir gan Lewis yn chwilio am Cal McCarthy. Peniad Downs yn disgyn I Elliot Evans. Cal McCarthy yn y cwrt Cosby. A McCarthy'n ergydio. Hwnnw taro'r postyn. Ac yn cael ei gwasgu mewn gan Sam Jones. Ail gôl y gêm I Sam Jones. Ac mae Met Caerdydd yn gyfartal. Cic gornel Elliot Evans yn undofyn. A honna'n peri problema. Mae yng nghefn y rwyd. Lewis Rhys yn dathlu. A mae Met Caerdydd ar y blaen. Cic gornel Elliot Evans yn cael ei dal yn y gwynt. A golwr Bai Colwyn Joe Smith ddim yn siŵr I ddod amdani. Dio ddim yn ucharaidd I beth bynnag. Elliot Evans. Emlyn Lewis. A'r peniad. Cyffyrddiad lleia. Oddi ar gicrydd Elliot Evans gan Emlyn Lewis a mae'n taro'r trawst. Tom McCready dros y bel. Ac arbediad rhagorol gan Alex Lang. Dyna'r chwipan ola gan y dyfarnwr Bryn Markham Jones. Ac mae Met Caerdydd drwyddo I rownd gynderfynol Cwpan Cymru. We expected to be under a lot of pressure when you're winning the game at home, but yeah, you know, into the semi-final and that's the main thing. My players gave everything, you know, and you can see that with the way the fans clapped them off at the end. You know, they could see they gave everything and just wasn't to be today. Ac felly, 4 tîm ucha'r pyramid ydy'r 4 clwb sy'n weddill yng Nghwpan Cymru JD. Bydd yr enwa'n cael eu tynnu allan o'r het ar gyfer y rownd gynderfynol ddydd Mercher. Fe gollodd Pennod I hypel yn erbyn colli 3 phwynt am ddefnyddio chwaraewr anghymwys yr wythnos hon, ac fe ddaeth i'r amlwg I bod nhw hefyd wedi torri'r rheol ar sawl achlysur arall. Mae'r gosb felly wedi cynyddu I 6 phwynt, gyda 24 pwynt arall y gosb wedi I ohirio. Tipyn o ergyd I Pennod wrth geisio cyrraedd seithfed. Dyna ni am heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni o'r cwpan i'r gyngrair dydd Sadwrn. Gêm fawr yn y gwylodion yn uwch gyngred Cymru. JD Pontypridd yn cwrdd â Bai Colwyn. Mae hwnna ymlaen dydd Sadwrn ar-lein ac yn fyw ar eich teledu clyfar hefyd. Fyddwn ni nôl nos lun nesaf gyda'r gorau unwaith eto o Bêl Drod Cymru. Tan hynny, hwyl fawr I chi.